you see someone with a more rounded face, Jak widzicie kogoś, kto ma bardziej okrągłą twarz, you're gonna see that he's the moon to znaczy, że tam jest księżyc or Venus on it. lub Wenus. If we someone, for example, is another Saturn face here, my friend. Kolejna twarz Saturnowa. You. Ty. Yeah. Typical. Typowa. So it's easy to see. Łatwo jest zobaczyć. So every person has a particular planet that is ruling. Każda osoba ma szczególną planetę, która zarządza pierwszym domem. So even the building of the body has to do with this. Nawet budowa ciała ma z tym związek. If you have, for example, Mars in the first house, Jeżeli Mars jest w pierwszym domu or you have Aries in the ascendant, lub Baran jako ascendent, you will be more hard-headed. jest bardziej uparty. Because Aries, you have seen Aries, Widzieliście Baran? has the horns on it, Ma rogi, isn't it? prawda? You have seen the drums, Widzieliście They hit barana, each other really uderzają hard. się dosyć mocno. then they eat grass peacefully. Później jedzą spokojnie trawę. So people who are Aries, Ludzie, którzy są they are baranem, ruled by a very powerful Mars, zarządza nimi potężny Mars. so they are more strong. Są silniejsi. Now, you may think you are Aries or Taurus, but this is nonsense. Teraz możecie myśleć, że jesteście baranem czy bykiem, ale to jest nonsens. Again, these useless Romans. Podobnie bezużyteczni Rzymianie. The Gregorian calendar that you follow Kalendarz gregoriański, którego używacie, used to have 10 months. miał 10 miesięcy. Julius Caesar and Juliusz Augustus, Cezar i August they put a month in their names. poświęcili jeden miesiąc swojemu imieniu. So now you have 12 months. Więc jest teraz 12 miesięcy. And each one of them wanted a 31-day month. Każdy chciał mieć, żeby jego miesiąc miał 31 dni. So they took 2 days from February. Więc 2 dni zabrano z lutego. So now you have September, for example, means Na Sapta. przykład Sapta means wrzesień, 7. september, sapta znaczy 7. It's 9. October To jest 9. Podobnie październik, means oktober. 8. Ocio znaczy Becomes 10. 8, a stało się 10. November I podobnie means 9. listopad, november, 9 znaczy Becomes 9, 11. a stał się 11. December, I grudzień, december, like decima, jak decima, becomes 12. staje się 12. So that's the calendar that you have in the To West. jest kalendarz, którego używacie na zachodzie. How you say this is the 10th month, but it's the 12th? Jak można powiedzieć, że to jest 10 miesiąc, skoro jest 12? On top of that, Ponadto you have to correct the time every 4 years. trzeba czas poprawiać co 4 lata. This is what is called the leap year, I to się nazywa rok przestępny, the jumping year. czyli przeskakujący rok. So you cannot calculate the sky like that. Więc nie można obliczyć nieba w ten sposób. The Romans conquered the Greeks Rzymianie podbili Greków 300 years before Jesus. 300 lat przed Jezusem. So at that time, W tym Aries czasie Baran was starting the 21st of March, rozpoczynał się 21 marca. and obviously lasted the 21. Oczywiście trwał do 21 kwietnia. So this was Aries To był Baran 2,300 years ago. 2300 lat temu. Now it's not there. Teraz już go tam nie ma. Now in March is Pisces. Teraz w marcu są ryby. So this idea that you have I am from this month, I am this sign, that's not like that. Więc ta idea, że urodziłem się w tym miesiącu, jestem spod tego znaku, nie działa tak. So the Western astrology is not even close to it. It's just general. Więc zachodnia astrologia nie stoi nawet blisko tego, jest bardzo ogólna. And it's only for love, money, Chodzi tu tylko o miłość, pieniądze, szczęście. nothing to do with the real science. Nie ma związku z prawdziwą nauką. You see, this science is called Jyoti. Widzicie tę naukę? Nazywa się ona Jyotish. Jyot means light, Jyot znaczy światło. and Isha means God. Isha znaczy Bóg.
God is giving you this light Bóg daje ci to życie, so you can find your way out from this dark world. Bóg daje ci to światło, abyś znalazł drogę wyjścia z tego ciemnego świata. Astrology has a much higher purpose Astrologia ma dużo wyższy cel than to give you the lottery number. niż podać ci numery loterii. So first you have to find out what chart you really have. Najpierw trzeba zrozumieć, jaki masz znak zodiaku. Then you will be able to understand more your nature. Wtedy łatwiej zrozumiesz swoją naturę. So astrology was more a useful tool. Astrologia była bardziej użytecznym Wow, narzędziem. this looks very strange. O, wygląda dziwnie. I just imagine anybody who enters into the den Wyobraźcie sobie, just now. każdy, kto teraz tu wchodzi do namiotu, I think there's, quantic mathematics. myśli, że to jest jakaś matematyka kwantowa. And we are just talking about these useless Romans. A my mówimy o tych bezużytecznych Rzymianach. They're really useless, sorry. Przykro mi, ale oni byli naprawdę bezużyteczni. The only good thing is the Italians, the pizza and the pasta. Jedyna dobra włoska rzecz to pizza i makaron. Ice cream. This exists for a long time. Got them. No, lody już od dawna były znane. And in South America they have W południowej Ameryce mają volcanoes, wulkany. very high mountains, always Bardzo with ice. wysokie góry, zawsze oblodzone. The Indians, they go up there, they cut the Indianie ice idą into tam, cubes, tną lód they na wrap them in a very klocki, thick cloth, zawijają they w bring them gruby down the materiał, mountains, schodzą z nim z góry, they mix with milk, mieszają z mlekiem flavors, i they have smakiem an ice cream more than 2000 years ago. i mieli lody więcej niż 2000 lat temu. The Italians, they take the name for many things that they were not making, Włosi dali imiona wielu rzeczom, których nie stworzyli, like pasta, jak makaron, comes from China. pochodzi z Chin. Noodles were invented by the Chinese. Makaron, te kluseczki były wynalezione przez Chińczyków. They think that when you read in school that they invented music. Tak jak w szkołach się uczymy, że Włosi wynaleźli muzykę. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. They invented the notes. Że wynaleźli nuty. In India, W Indiach this is called sa, To się re, nazywa ga, ma, pa, ha, ni. So I can also invent it. Ja też Just mogę give something else. wynaleźć Pi, coś. mobi, papi, te. dać inny dźwięk. Yes. This already existed thousands of years, To this już system. istnieje od tysięcy lat ten system. And when you learn music, you Kiedy think uczysz się muzyki, myślisz, that Vespucci was the one who did it. że Vespucci był tym, który to zrobił. So everything the Westerns, they take credit for something that existed before. Że ludzie na zachodzie chcą przypisać sobie zasługi tego, co już istniało wcześniej. They call the Arabic numbers, Tak jak nazywa się coś to cyframi arabskimi, isn't it? prawda? You get the Baldor, the mathematics for Baldor. Mamy matematykę. When you go to school, they give you a book of mathematics called Dają nam książkę Mathematics matematyczną, Baldor. która nazywa się, They said the Arabic numbers. gdzie mówi się liczba cyfry In arabskiej. Arabia, Ale w Arabii they're called the Hindu numbers. nazywają je indyjskimi cyframi. The Vedic mathematics, they exist for so long. Indyjska matematyka istnieje od tak dawna. They invented the zero, Oni wynaleźli zero, all the different fractions. wszystkie ułamki. The Brahmins, they Bramini brought the teachings everywhere, przynieśli te nauki wszędzie, also to Arabia. również do Arabii. And the Westerners, they learned this number from the Arabian. I ludzie na zachodzie nauczyli się z Arabii. So they think they are the Arabic numbers. Więc myślą, że one są arabskimi They cyframi, actually come from India. ale właściwie pochodzą z Indii. Like you come here, that is called Panama Hats, isn't it? Jak to się nazywa?
panamski kapelusz. These are Panama hats. From Ecuador. But they are not from Panama, they Ale come one from nie są Ecuador. z Panamy, one są z Ekwadoru. In Panama they don't know how to make them. W Panamie nie wiedzą jak je robić. But the hats from Ecuador, they are sent to Panama to send to the rest of the world. Ale kapelusze z Ekwadoru wysłane są do Panamy, skąd rozsyłane są na cały świat. So they call it Panama hats. Nazywa się je kapeluszem Panama. This, how they call this? Jak to się nazywa? Turbant. Turban. Isn't it? Turbant. Tak? Because the Westerners, they knew the Turks use it. Wiesz, na zachodzie wiedziano, że Turkowie go używają. So they call it turban. Nazwano go turbanem. But this has his own name in India. A to ma swoje własne imię w Indiach. So all the information that we get, we have to go first to the source. Więc wszystkie informacje, które mamy, trzeba znaleźć ich źródło. Arithmetic. Arytmetyka. Znowu. Sounds very Western, isn't it? Brzmi bardzo po zachodniemu. This is a Sanskrit word. To jest słowo w sanskrycie. Artha Arta matrika. matyka. Matrika means measurement. Metryka znaczy pomiar. This is the metric system. To jest układ metryczny. Matrika, so measurement of time. Mierzenie czasu. And Artha means economic development. Arta znaczy ekonomiczny rozwój. Ar Ar means more, znaczy więcej. like or more. Jak in more, English. więcej Ar. po angielsku. So Artha matrika is Więc arithmetrica, arta matryka to jest arytmetyka. the science for counting. Nauka liczenia. Even words like Hindustry, Nawet słowa takie jak industry. przemysł, czyli industry. You know, industry is a word everybody Znaczy uses. industrializm, znaczy. Industry. The Hindus, Hindusi they were experts in trading. byli ekspertami w handlu. When someone is expert in something in Jak ktoś jest Sanskrit, ekspertem w czymś w call sanskrycie, it nazywa stri. się go stri. so Hindustry, Więc hindustry, the Hindus were expert in making money. Hindusi byli ekspertami w zarabianiu pieniędzy. Then come the word industry. Stąd pochodzi słowo industrialne. Because they're the first one with bazaar. Są pierwsi, którzy zaczęli od bazaru. A Hindu can sell you air. Hindus potrafi sprzedać ci Za powietrze. ile? Yeah. How much? He will sell you, don't ask. Nie pytaj, on ci sprzeda. They're experts. Są ekspertami. Anybody who has been in India knows that. Każdy, kto był w Indiach, to wie. So there's many words in the West and things that we think that are Western, but actually they're very ancient. Jest wiele słów na zachodzie, które są bardzo starożytne, mimo iż wydają się być nowoczesne, zachodnie. And if you go back in time, you will trace it. Jeżeli prześledzisz to w przeszłość, tą antyczną kulturę z Indii, z Wed, So Nie też będzie. try to just understand that India is not a Sanskrycie country znaczy to gazeta. postarajcie się zrozumieć, że India nie jest krajem, or religion that only belongs for few people. religia, która należy tylko do kilku ludzi. No, even the word Hindu doesn't exist Nawet in słowo India. Hindu nie istnieje w Indiach. This is a title given by the British. Jest to tytuł dany przez Brytyjczyków. The people of India, they were called Aryans. Ludzie z Indii nazywani byli Where the Arianami. papers come from? I thought they already use it. Skąd ten papier się wziął? Wydaje mi się, że już cały zużyłem. The people of this place, of this culture were called Aryans. Ludzie z tamtego miejsca nazwani byli Arianami, czyli Looking for czyści, purity. poszukujący czystości. There was not a country geographically, To it nie was a był culture. geograficzny kraj, to była They always kultura. share with everybody. Zawsze dzielili się ze wszystkimi. Here is the Himalayas, Tu są Himalaje, here is India. tu są Indie, Here is a river tu jest rzeka, called Sindhu. która się nazywa Sindhu. The Persians, Persowie they don't pronounce the S like that, they pronounce it like nie Ha. wypowiadają S w taki sposób, powiadają jak H. So they call it the Hindu River. Więc nazwano ją rzeką Hindu. And anybody who lives on this side, Każdy, kto mieszka po tej they call stronie, it the Hindus. nazywani są Hindusami. The
It's not how the people themselves call themselves. Ludzie tak sami siebie nie nazywają. It's like if you go to America and say, hey Yankee, Tak jak jedziesz do Ameryki, tam mówią, hej Janki, ale takich się nie nazywa. they're called not Yankees. Oni nazywani są Janki. That's how people call them. They're Tak not ludzie ich Yankees. nazywają. You cannot call it gringo. Nie możesz ich nazywać gringo. That's not their name. To nie jest ich imię. Before, when they conquer, here's Mexico, Wcześniej, kiedy podbijali, tu jest Meksyk, California. Kalifornia, When they divided again, podzielili znowu. any any Mexican who want to pass here, Każdy Meksykanin, który chce przejść przez granicę, the Americans will say green, go. Amerykanie mówią green, go, czy Green, zielony, go. idź. Means red, wait. Znaczy czerwone czekaj, Now green, go. green go, czyli zielony jedź. The Mexicans, they Meksykanie, call it the gringos. oni nazywają ich Gringos. gringo. Since then, the Americans are called gringos for the South Americans. I przez południowych Amerykanów, Amerykanie są nazywani gringo. So the same, they call it Hindus to the people who live in the other side of this river. Podobnie nazywa się tych ludzi Hindusami, którzy mieszkają po drugiej stronie rzeki. But the Hindus, they call it Bharata, Hindusi nazywają to Bharata, Varsha. Bharatvarsha. Varsha means planet. Varsha znaczy planeta. So this was the kingdom To of było Bharata. królestwo Bharaty. It was not just one country, it was the whole To nie był tylko planet. jeden kraj, to była cała planeta. That's why you will trace this culture in all the other cultures of the world. Dlatego tą kulturę można znaleźć we wszystkich innych kulturach If you see the świata. people from this place Jeżeli widzisz ludzi z tego miejsca, before Christianity, przed chrześcijaństwem, they all believed the same as the Hindus. wszyscy wierzyli w to samo co Hindusi. Reincarnation, upper beings, Reinkarnacja, lower beings, wyższe istoty, niższe istoty, mystic powers, etc. mistyczne moce i tak dalej. This culture was always everywhere. Ta kultura była wszędzie. So don't think that these teachings Więc nie myślcie, że te nauki is another religion, a to jest different kolejna religion than inna yours. religia od waszej. No, Nie. it's for the benefit of everyone. Jest to dla korzyści wszystkich. One of the good things about Jedna z this dobrych rzeczy tej globalization, globalizacji that we can break many barriers to, of że możemy sectarism. przełamać wiele barier sektaryzmu. They have the tendency to say, whatever is away from your religion is a sect. Że cokolwiek jest daleka od twojej religii to sekta. But outside is very big. Ale zewnętrzna strona jest bardzo Where is the wielka. sect? Gdzie jest sekta? This is a sector. To jest sektor. This is a piece. To jest The people who is inside here ludzie, are the którzy są w środku, sectarians. są sekciarscy. They put themselves the limits. Oni narzucają sobie granice. The rest outside is a sect. Reszta na zewnątrz to sekta. And you are putting yourself your own limits. Ale to ty narzucasz sobie granice. This is the sect. To jest sekta. Sect means sector. Sekta znaczy sektor. A piece. Kawałeczek. Here you have a cake. Tu jest ciasto. This is a sector. To jest sektor. Now if I think that I am the only cake, Że ja jestem całym ciastem. the rest is not a cake. Reszta to nie ciasto. It's bananas. To jest szaleństwo. So we have to get out from these barriers of sectarism. Więc musimy wyjść z tej bariery sekty. Muslims also, they think Muzułmanie również myślą. they're the only ones with the truth. Jedynymi, którzy znają prawdę. Not all, obviously, but the ones that Nie are more wszyscy, sectarian. ale ci, którzy And są they want to force everybody to sekciarscy become Muslim. i chcą zmusić, aby wszyscy inni byli muzułmanami. Boom! Why? Because everybody else who is not a Muslim Dlaczego? Ponieważ wszyscy, którzy nie są deserves to muzułmanami, die. zasługują na śmierć. They are electing a president. Wybierają chyba prezydenta tam.
Gdzie jest prezydentem? So we have to see that the world is very small. Musimy zobaczyć, że świat jest mały. It's no time to keep separating each other. Nie ma czasu na to, żeby dzielić się. We are all brothers and sisters. Wszyscy jesteśmy braćmi, There's the siostrami. Supreme Father. Jest najwyższy ojciec. We all have to help each other to go back to Wszyscy Him. musimy pomagać sobie, jak wrócić do Niego. And the Vedic literature from India Wedyjska literatura z Indii is the most ancient tradition. jest najstarszą tradycją. From here, all the religious feet, Stąd wszystkie teachings, z tych nauk, all the other religions appear. wszystkie inne religie się pojawiają. Like for example, you get married, isn't it? Jak na przykład wychodzicie za mąż i The pszenicie altar. się na ołtarzu. You know why they throw rice? Wiecie, dlaczego rzuca się ryż? You throw rice to the Rzuca się ryż na nich, tak? For money! I bet on seeds, but I'm not sure. Someone said this is a sacrifice. romance, No, someone said it's like in sacrifice. sacrifice. Ofiara. Each seed Każde nasionko means semen. znaczy nasienie. So by giving them seeds, Rzucając you're im te blessing them to have children. ziarna, błogosławimy ich, żeby mieli dzieci. Part of the marriage ceremony in India, Część ceremonii małżeństwa w Indiach, the beginning, początek, the priests, ksiądz they take bits of rice, czy kapłan bierze trochę ryżu, then chant a mantra intonuje mantrę, to start the ceremony. rozpocząć ceremonię. Om Pumantuma Madhyena, like that goes the mantra on W ten and on and sposób on. wygląda mantra Then you throw rice to them, i rzuca na nich ryż, blessing them so they can have good children. błogosławiąc ich, aby mieli dobre dzieci. Then the first part of the ceremony Później pierwsza część ceremonii. is that the woman should be covered Kobieta powinna być okryta with a veil. With a veil. szalem takim. You know Welonem. why? Dlaczego? Because she's supposed to be a virgin. Już powinna być dziewicą. She still has her veil. Więc nadal ma swój welon. Iron Maiden. So the moment the husband moved the veil, Więc kiedy usuwany jest ten welon, means now belongs to him. teraz należy do niego. This is very important part of the Vedic Bardzo marriage. ważna część wedyjskiego małżeństwa. Very important. Then Bardzo the ważne. woman is being carried by the father, Wtedy kobieta jest przyprowadzona przez męża, by przez the hand, ojca za and rękę. the father puts the hand of the Ojciec woman and the hand of the Kładzie man. kobietę, dziewczyny na dłoni mężczyzny. You know what this means? Wiecie, co to znaczy? From the time of the birth of the girl, Od czasów narodzin dziewczyny, the karma of the girl karma dziewczyny is the responsibility of the father. jest odpowiedzialnością ojca. He pays all the reactions of the girl. On spłaca wszelkie jej reakcje. So when he finds some fool, a husband, Kiedy znajdzie jakiegoś głupca, znaczy się męża, he brings the daughter przeprowadza córkę. and put it to him and runs. Daje ją jemu i ucieka. I'm done. Już koniec. That's your karma. Teraz to twoja karma. It's a joke, sorry. Means now you are responsible for her karma. Znaczy teraz jesteś odpowiedzialny za jej karmę. And the duty of the father is done. I obowiązek ojca jest skończony. And because it's done in front of the altar, Ponieważ jest robiony przed ołtarzem, with all the witnesses, przy wszystkich świadkach, then he has promised in front of everyone and to in on front of obiecuje God przy wszystkich that przed he will Bogiem, take care of her karma. że of his zatroszczy się daughter. o karmę tej córki. So now this karma is sealed, Ta karma teraz jest związana. and he is responsible if he don't Jest fulfill it. odpowiedzialny za to. So like that I can go on and on W ten with the different sposób details of the ceremony, mogę opisywać wszystkie szczegóły ceremonii, all part of the Vedic marriage. które są częścią wedyjskiego małżeństwa. They take the husband, the friends of the husband, and they put him in a chair Męża przenoszą go na krześle above the head, nad głową and the girls and the brothers, i bracia, they take the dziewczyny girl in a chair.
Ani dziewczyny niosą na krześle. The Jews do that. You have Żydzi seen the też to Jews? robią, widzieliście? They take them in chairs and they move them around and they dance around. Na krzesłach przenoszą ich, tańczą z nimi. Then you take a lemon, Później bierzesz cytrynę, you put it in a cloth, zawijasz ją w then you materiał, step on it and break the lemon. stajesz na to, gnieciesz cytrynę. Everything that is inauspicious should be break first. Wszystko, co jest niepomyślne, powinno być zniszczone na początku. The Jewish, they do it in the opposite way. They put Ludzie a robią glass. to przeciwnie, w szklance. Biorą szklankę, którą So zgniatają. all the ceremonies that you have in your tradition, Ceremonie, które macie w swojej tradycji, they already exist in the Vedic. one już istniały w wedyjskiej tradycji. Why the priests, they have the stola. Dlaczego kapłani mają stułę? You have seen all these priests, they use Widzieliście this. księży z czymś takim? You're supposed to put it in the head. Ona powinna być na głowie, They kiss it. ale oni ją całują, Then they contaminate it already. więc już ją zanieczyszczają. They didn't learn it properly. Nie nauczyli się tego You odpowiednio. should put it like this. Powinna być tak. This represents this person who's gonna make the jagya, the To sacrifice, reprezentuje osobę, która przeprowadzi is ofiarę, becoming jakie, responsible for helping the people. iż ona staje się odpowiedzialna za pomoc tym ludziom. Then the brahmana purifies himself before the ceremony. Później Brahmin oczyszcza się przed ceremonią, He touch water, dotyka wody, make the water holy, sprawia, że woda jest święta. and then purifies his senses Oczyszcza swoje zmysły in this way, w ten sposób, chanting mantras. intonując mantry. Navel, Pępek, throat, gardło, right arm, prawe ramię, and left arm lewe ramię. to start the jagya. Aby zacząć jakie? Now this for you means Dla was to znaczy with no meaning. They think bez it's a cross. znaczenia. Myślą, że to jest krzyż. No, it's the purification of the To senses jest oczyszczenie before you zmysłów, start. zanim Nose, zaczniesz. eyes, Oczy, ears, uszy, navel, pępek, throat of your gardło, words, the słowa, right arm and the left arm. prawe i lewe ramię. Every brahmana do this is thousands Każdy of Brahmin years. to robi od niepamiętnych czasów. Nothing new under the sun. Nie jest to nic nowego. All these things that have not been written in the book, Wszystkie te rzeczy były spisane w these have książce. been learned Znaczy nie były because they already spisane, existed before. były uczone, gdyż one istniały wcześniej. So it would be nice if you take advantage, Więc dobrze było, gdybyście skorzystali z seeing that tego. all these teachings already Patrząc, existed. widząc, że wszystkie te nauki już istniały, And you can learn the monotheistic tradition of możesz Vaishnavism. nauczyć się monoteistycznej tradycji wajsznawizmu. Vaishnava Vaishnava means monotheistic tradition. znaczy monoteistyczna tradycja. God is one, Bóg jest jeden, supreme. najwyższy, He has many forms ma wiele postaci, because He's unlimited, już jest and nieograniczony. He has many servants Ma wiele sług, called demigods zwanych półbogami, who help Him którzy pomagają mu in the material creation w of it. materialnym stworzeniu. And then is the jivas, Są jiva, the souls. czyli dusze. The jivas can take any of these posts as One mogą demigods. przyjąć każdą z tych miejsc jako But the jiva półbogowie, can never become God. ale jiva nigdy nie może stać się Bogiem. It's a wonderful science. Fantastyczna nauka. I hope I was able to inspire you to read more. Mam nadzieję, że zainspirowałem was, abyście więcej poczytali na ten temat. If you want to listen or learn Jeżeli more, chcecie nauczyć please go to lub wysłuchać więcej, proszę sprawdźcie www.namahata.pl www.namahata.pl .org.pl. You can Google it and Możecie sprawdzić, learn more. dowiedzieć się więcej. Thank you very much. Dziękuję bardzo. It's a pleasure to visit Woodstock Była once more, przyjemność po raz kolejny odwiedzić Woodstock. and I see you next year. Spotkamy się za rok. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much.